Slam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV, aql-aɣ deg la vidéo tis 132 deg ssensla n Rwu Taḍsa. Ḥewceɣ-awen-d kra n tseḍsayin tikkelt-ayi daɣen, nessaram ad wen-ɛejbent, ad tekksem lxiq, ad tekksem f wulawen-nwen. Ncallah deg wass-a d tasawent ad nkemmel amecwar-nneɣ akken akken i t-id-newwi ilindi. Oi, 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 oi. Ihi, taseḍsayt tamezwarut, yenna-yak yiwen d mmi-s n taddart, d nniya kan. Yenna-yak meskin ixdem l'opération, inǧeḥ l'opération-nni, iɛjeb-as, iɛedda iɛawed-as. Wayeḍnin, iruḥ ɣer tḥanut, yebɣa ad yaɣ ayefki, yenna-yas efk-aɣ-d le jus n tfunast. Yenna-yak yiwen wergaz iruḥ ɣer uṭayur, yebɣa ad ixiḍ aserwal. Lammi yewweḍ ɣer uṭayur-nni, isellem fell-as, yenna-yas ay txiḍeḍ aserwal. Aṭayur-nni yenna-yas tewwiḍ-d did-k leqmac neɣ lkettan? Yenna-yas lkettan sɣur-k. Yenna-yas ruḥ. Yenna-yas i la couleur, anti la couleur i tebɣiḍ? Yenna-yas-d urgaz-nni, yenna-yas awufan ur tettili la couleur d tawraɣt, ur tettili d tazeggaɣt, ur tettili d taberkant, ur tettili d tamellalt, ur tettili d tazegzawt. Iɛedda irra-yas-d urgaz-nni. Yenna-yas irbeḥ. Yenna-yas d acu kan, ur d-tteqqal ɣur-s la ass n lǧemɛa, la ass n ssebt, la ass n lḥedd, la ass n letnayen, la ass n ttlata, la ass n larebɛa, la ass n lexmis. Yenna-yak yiwen d lmir yettwelleh imeẓyanen, les jeunes n la commune-is, ur kkisen ara akk f iman-nsen, d nniyat kan. Ur d-ffiɣen akka yani qran, ur deg tfellaḥt kan d winat. Iɛedda ijmeɛ-iten-d yiwen wass, ixdem-d la réunion, ihedder-asen. Yenna-yas ayhuh, yenna-yas les communes akk, tiɣiwanin akk ttqeddment, développées, yenna-yas nekkni neqqim kul ɛam ɣer deffir. Yenna-yas ahat ara qeddmet akka ciṭuḥ, tqeddmet. Yenna-yak ɛeddan ddmen-d akk ikersiyen, qeddmen-d ɣer zdat. Yenna-yak yiwen wergaz imlal akked weḥbib-is, acḥal aya ur mmeẓren. Qqimen ttqeṣṣiren akkit, umbeɛd argaz-ayi isteqsa-t, yenna-yas i baba-k amek ittili? Ah, s waḥed kan immekta-d belli baba-s immut, inneḥcam, indem i t-id-isteqsan. Iɛedda yebɣa ad ikamufli taluft ad tt-id-ireqqeɛ. Yenna-yas mazal-it umbeɛd deg uẓekka-nni. Yenna-yak yiwen d amessas, ittḥibbi ad imesxer f medden, ad issefqeɛ. Yiwet n tikkelt iḥbes-d akka rrif n ubrid, lemmi d-iɛedda uṭaksi. Iwehha-yas. Iḥbes-d ɣur-s, yenna-yas anɛam, ifreḥ winna, teɣli-yas-d lkursa. Yenna-yas-d urgaz-ayi, amessas-ayi, yenna-yas testafeḍ? Yenna-yas utaksiyur-nni stafeɣ. Yenna-yas aql-ik tettwaliḍ, stafeɣ. Yenna-yas hwa-d aɣ-tt ad neqqim ad nqeṣṣer kra n teswiɛt. Yenna-yak tella tiɣerdayin zeṭṭlen, ruḥen zi-sent, akk masin ttxerrifen. Yiwen yenna-yasen-d, yenna-yas rraj-nni, ssem-nni d-ttɛeddilen akken bac ay nɣen seg-s. Wellah ur t-ḥsibeɣ akk d acu-t. Yenna-yas la ar ttetteɣ-t amzun d sskeṛ. Issawel-d uɣerda nnaṭen, yenna-yas taxfet-nni i yendin akken bac ay d-ṭṭfen seg-s. Wellah ar leɛbeɣ seg-s i kna yettṛebbi d lijwi. Iɛedda issawel-d wis tlata. Yenna-yas ihi surfet-iyi kan ay aytma, nekk ad ruḥeɣ ad s-fkeɣ ṭṭriḥ i umcic ad d-uɣaleɣ. Yenna-k yiwet n taddart imezdaɣ-is merra d iɛeggunen d nniyat, qeflen akk. Illa zi-sen yiwen kan acemma akka iḥrec, lxedma-ines d aṣeyyaḍ n lḥut. Yiwet n tikkelt iruḥ ad d-iṣṭad lḥut akken i yuɣ tanumi, ira taṣennart-is kan issuli-d tabuqalt. Ikkes-as tadimt ad iẓer d acu, ad iwali d acu illan zdaxel kan, yeffeɣ-d uɛefrit uǧenniw annect-ilat. Argaz-ayi idhec yugad-it. Aǧenniw-nni ibɣa ad s-ikkes lxuf. Yenna-yas ur ttagad, acḥal n ssna i lliɣ deg lḥebs zdaxel n tbuqalt-nni, tura teldiḍ-iyi-d tawwurt. Amek ara k-xedmeɣ ccer? Ilaq ad k-rreɣ tura lxir d ameqqran. Ini-yi-d d acu i tebɣiḍ ad k-t-id-xedmeɣ. Ixemmem akka urgaz-nni, ikkes-as lxuf-nni, ixemmem. Yenna-yas bɣiɣ a lukan ad tɛelleḍ tiqenṭert, seg umkan-ayi rrif n lebḥer, anda lliɣ akka, alma d Marikan, ad zegreɣ fell-as. Yenna-yas uǧenniw, ah, yenna-yas taluft-ayi d ayen umi ur zmireɣ a gma. Yenna-yas ma tesɛiḍ kra nnaṭnin tiḥwaǧeḍ ad k-t-id-xedmeɣ, tayi ur s-zmireɣ. Ixemmem akka. Yenna-yas ihi ad k-d-ssutreɣ tamsalt nnaṭnin. Yenna-yas imezdaɣ n taddart-iw msakit d nniya d iɛeggunen, win d-iwi Rebbi ad sen-ikelleḥ anda nnaṭnin. Yenna-yas ma la tzemreḍ ad sen-texdmeḍ akka kra ad d-uɣalen d imeḥrac. Ixemmem akka uǧenniw-nni, yenna-yas awah, ad neqqel kan ɣer tqenṭert-nni. Amek i tt-tebɣiḍ? Sens unique neɣ va-et-vient? Yiwen n ccix n lǧameɛ imeslay-asen-d i lmuṣellin ass n lǧemɛa, ihder-asen-d belli d leḥram ad ittmeslay yiwen f medden s ccer. Imeslay-asen-d aṭas f temsalt-ayini i wakken ara xṭun ur ttmeslayen ara f medden. Lemmi tɛedda lǧamuɛa ẓullen, ffɣen-d, Iruḥ yiwen wergaz ɣer ccix-nni. Yenna-yas: "Anɛam a ccix, tenniḍ-d ur ttmeslayet ara f medden. Ya Rebbi, ma la tekkseḍ tameslayt f medden, f acu ara nemmeslay aɣ-tt-a?" Nekki, ahat nniɣ-awen-d yakan deg les vidéos iɛeddan, lxedma-inu nekki d aselmad, d ccix n lakul. Yiwen useggas akka i cfiɣ deg yiwet n taddart, mi ara d-ffɣeɣ deg lakul neɣ mi ara kecmeɣ, toujours ttɛeddayeɣ-d zdat yiwen umɣar yettɣamay ɣer tewwurt-is. Argaz-nni aziɣ ittwillih-d ar ɣur-i, iqqel aziɣ-nni yesseḥsab-iyi maṭi lweqt-iw, lweqt i kecmeɣ, lweqt i tteffaɣeɣ. Yiwen wass sɛiɣ lpirmanans, tteffaɣeɣ-d f 10, f 10 d tasawent ad d-ikcem ad isɣer ccix nnaṭen. Amɣar-nni akken i yuɣ tanumi, ur d-iẓer ara lmaḥel-nni tteffaɣeɣ-d. Yenna-k: "Ah, dayen yakan iɛedda-d ujurniḥ-nni." Yenna-k sin yemɣaren qqimen deg lqahwa, ttqeṣṣiren akka, yenna-k taswiɛt kan serrḥen-as taḍsa, ḍsan, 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 lemmi yiwen irumarki-hen-d yebɣa ad iɛlem f acu i ttaḍsan, yebɣa ad ittaḍsa ula d netta. Iɛedda iqerreb ɣur-sen. Yenna-yas: "Sliɣ teččurem ddunit Rebbi d taḍsa, d acu i ken-iseḍsen akka?" Yenna-yas: "A nekk d umeddakel-iw, nufa-yas-d tifrat ad nekkes akk taɛkemt f tmurt-ayi." Yenna-yas wergaz-nni: "Amek akka? Lemxax imeqqranen ur s-zmiren ara, kunwi tufim-as-d tifrat? Amek akka?" Yenna-yas: "Tifrat-is, ilaq cceɛb merra ad yerreḥ-d ɣer lḥebs, u ad yerreḥ-d ɣur-sen aɣyul." Umbeɛd argaz-a yewhem. Yenna-yas: "I weɣyul, i wacu?" Ad serrḥen-as imɣaren-nni daɣen s taḍsa, ḍsan, ḍsan, ḍsan. Iṭall yiwen umɣar ɣer umeddakel-is. Yenna-yas: "Yak nniɣ-ak ur sen-tuqiɛ ara lmeɛna deg cceɛb." Yenna-yak yiwen uqcic iqfel bla bla deg leqraya, am ublaṭ, am tgerrumt. Yenna-yak aseggas ara isɛeddi l'examen, iḥṣel deg yiwen useqsi ur iɛlim ansi ara s-ikk. Umbeɛd yiwen deg iɛessasen-nni ittwalleh-as, issen-it. Ittwalleh-as, iqerreb akka ɣur-s. Yenna-yas: "Deg wacu i tḥeṣleḍ akka?" S tuffra kan f iɛessasen nnaṭnin. Iwehha-yas-d, yenna-yas: "Ɣer useqsi-yini." Nnan-as: "Ader-d tlata yismawen n lanbiya." Umbeɛd ur t-issin ara. Ihi aɛessas-a yebɣa ad t-iɛawen cwiya, tellement issen-it, ihder-as-d weḥda weḥda kan. Yenna-yas: "Kteb-as-d din isem n xwali-k." Axaṭer yesɛa tlata xwali-s, yiwen isem-is Brahim, yiwen d Musa, yiwen Ɛisa. Yenna-yak umbeɛd lammi i ifuk l'examen-ines, iǧǧa-d tawerqet-is, iffeɣ. Iɛedda uselmad-nni t-iɛussen akken, iddem-d tawerqet n uqcic-a, ad tt-iɣer ma la iǧewweb-as-d akken i s-d-inna. Iddem-itt kan, yufa ikteb-as-d xali Musa, d xali Brahim, d xali Ɛisa. Win imir ičča-d leḥnak-is. Yenna-yas: "Ayu," yenna-yas, "wwiɣ ddnub i yiri-w pour rien ɛla ǧal wejḥiḥ-ayi." Gma-tneɣ Buɛlam deg taddart Icukren, taɣiwant n Draɛ Lmizan, iceyyeɛ-aɣ-d taseḍsayt-ayini. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Buɛlam. Nniɣ-ak yiwen ilemẓi d anelmad deg tesdawit, ittsetḥi nezzeh nezzeh. Yiwet n tikkelt ibɣa ad ixṭeb yiwet n teqcict, yeɛni i zzwaǧ. Yiwet n tikkelt ibɣa ad ixṭeb yiwet n teqcict teɣɣar did-s. Asmi yewwi imawlan-is ɣer uxxam n teqcict i wakken ara tt-id-xeṭben, baba-s n teqcict-nni ittwalha-s. Deg tiget n leḥya ur d-issawel ara akkit. Anagar ittaddam i tuḍan-is, idewwir-ihen, ittḥerrik-ihen akka-yi. Umbeɛd isteqsa-t. Nni-as: "Amek tura kečči, akka kan i tessneḍ ad txedmeḍ?" Nni-as: "Xaṭi, ssneɣ daɣen en sens inverse." Ihi akka ayetma, d tiyi tiseḍsayin n la vidéo ayini, ssarameɣ ɛejbent-awen, mazal ncallah lxir ɣer zdat, mazal tiseḍsayin nnaṭnin ɣer zdat. Ili-kum kan did-neɣ, ur tettut ara s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement, d unanay-nni zdat s'abonner, i wakken ara ɣ-tkurajim ad nkemmel deg leqdic ayini. Tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim almi d taggara la vidéo, ǧǧiɣ-awen lehna, ar timlilit.